Stoirm. Bhí an tráthnóna gaofar agus mé ar mo shlí abhaile ón scoil. Bhí na néalta á ruaigeadh trasna na spéire agus bhí na crainn ag lúbadh faoi neart na gaoithe. Ba bheag nár baineadh de mo mhuin mé cúpla uair. Chuir sé chun mo dhíchill mé an teach a bhaint amach. Níos déanaí sa tráthnóna bhailigh na néalta stoirme agus chorcaigh an spéir. Ansin thosaigh an bháisteach ag titim ar nós na dialann. Chuir búireach na gaoithe agus clagarnach na báistí scéin orm. Dúradh ar an teilifís go raibh sé ina ghála ó cheann ceann na tíre. Scuabadh slinnte de na tithe agus leagadh crainn ar na bóithre. Bhí tuile san abhainn mhór agus leath sí ar fud na bpáirceanna. Scuabadh droichid chun siúil. Taispeánadh pictiúr den fharraige agus b'uafásach an radharc í. Bhí tonnta ollmhóra ag briseadh ar na haillte agus ag léim chun na spéire. Bhí torann gach tine mar bhlosc toirní. Bhí trua agam do na mairnéalaigh bhochta an oíche sin. Nuair a chuaigh mé a luí ní ligfeadh búireach na gaoithe dom codladh a dhéanamh. Bhí eagla orm go scuabfadh sí an díon den teach. Beidh cuimhne agam ar an oíche sin go lá deireanach mo shaoil.